Arwain pentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun bryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da fo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam ta, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam ta, Sam o Bontypandy. Arwain pentre bach ni. Mae'n ddwrnod poeth, ac mewn cae heb fod ymhell o Bontypandy, mae Sara a James yn codi tatws i Bella Lasagna. O, mae un yn waith caled. O, merched, bob amser yn conan. Dere ni gwpla'r gwaith yn gloi. Ti'n moyn i fe'n iad o Bella, ond wyt ti? Grinda, Uncle Sam. A Jupiter. Wel, sir, am ddiwrnod busy. Y tywydd, siŵr o fod i chi. Ie, ie, na fe'n gwmws, Sam, ie, ie. Y tywydd twym yn achosi llawer o danau. Ei, Bridlington. O, ie, tipyn o helynt ddyn. Sir, tipyn o helynt, sir. Ie, sir. Fwy sy yn y cae draw fan'na, Sam? O, Sara James i nhw. Beth i chi'ch doi wneud yng ngha tato Bella, de? Gwdi tato. Ar gyfer sglodion yfory. Mae'n waith caled. Nghefen i'n dos. Odi fe? O, bydd rhaid i fi feddwl am na. Ie, wir. Syniad da. Helpu Bella. Dalwch ati nawr. Hwyl, Uncle Sam. Hwyl, Uncle Sam. Mae Dilys Price wrthi'n rhoi picnic at ei gilydd ar gyfer cariad mami, Norman. Na ti te, siwgr! O, mam! Le fi fod i fynd? Sneb da fi ware. Ceri bysgota, chan! Ti wrth dy fodd yn bysgota, nag wyt ti? Bysgota? Yn sa'i Disgwyl ma, Norman, sdim ots da fi, ti'n mynd i bysgota na fe! Nawr! Cer wneud i! Siapmai! Norman! Na gariad bach yw e. Ie, hwyl fawr. O, o! Ar pwy mae angen y gwasanaeth nawr, te? O, tân mewn sgubor, fferm y Pandy. Pawb yma, sir? Iawn, Anthony. O! Le maen nhw'n mynd nawr te, Mrs Lasagna? Mamma mia, sa'n y gwybod. Mae pysgota'n hwyl, sbo. Tisien i fi? Cynron i'r pysgod. Edrych, dim ond hanner llond bwced sydd 'da ni. O, mae hwnna'n swno'n ddifrifol. Rargol fawr! O, ie, rargol fawr! By pen ddynion, dewch ni ddiffodd hwn cyn iddo fe losgi popeth, e? Na fe, ar unwaith nawr! Dŵr mlaen, sir! Da iawn! Fe fydd y fflamau wedi diffodd mewn dim, ac fe fydd y gwasanaeth wedi llwyddo unwaith to. Shwt mae lefel y dŵr, sir? Y beth? O, o, mae'n mynd lawr yn gyflym. Shwt mae'r tân? Yn mynd lawr yn ara, sir. Oi! Rhydychen! Dipyn o broblem, ei, sir. O ddim o gwbl, Cridlington. Beth sydd i'w wneud pan fydd y dŵr yn gorffen? Wel, edrych am pwmp agosaf, sir. Does dim pwmp yn agos i fan hyn, sir. O, felly edrych am y draen agosa. Dim draen waith yn nghanol y wlad, sir. O diar, ie. Esgyrn, Dafydd! Sgodyn! Wedi dala rhywbeth! Gret! O, drato! Yw hwnna'n da i ddim! Tân bron wedi diffodd, sir! Iawn! O, dŵr bron ar ben. O, dŵr ar ben, sir! Na fe! O'n i'n gwybod fod digon o ddŵr i gael. Wel, oedd hwnna'n lwcus yn doedd e, sir. O, wi newydd gofio. A pwll dŵr lawr yr hewl. Falle dylen ni lanw Jupiter a dod nôl i wneud yn siŵr bod y tân mas, sir. Ie, wi'n meddwl dylen ni fynd na a dod nôl i wneud yn siŵr bod y tân mas. Mewn i'r injan! Nawr te, gweithio o ddŵr agored. Barod, sir. O, pysgodyn yw e tro hwn. O, daro! Plwg! Plwg yw e! Mae wedi tynnu'r plwg mas! Llawn nawr! Yna fe, ddynion! Da iawn! Mae'r darnau na wedi rhoi syniad i fi. Gwych, Wncwl Sam. Ond beth yw e? Gadewch i fi ddangos am y tro cynta y codwr tato Samuel i chi. Coch chi, y tato wedi codi. Diolch yn dwlpe, Wncwl Sam. Odych chi'n mynd sythre? Wy'n credu gallwn ni fynd â chi. Eh, sir? O, wrth gwrs. Cridlington, dewch ar tato. O, o, ie, reit. Caffe Bella nesa te, fe? Dewch mlaen de. Hufen iâ i bawb, ife? O, ie. Olgi. Reit, miwn â chi. O, Jupiter! Falle cael fi spin gytre. Oi, sefwch!